Ada tanah rendi mangsi. Gila nih rendi. Pulen sanai orang prezamani video kasih abo kiawana kahamte hamia samani passingnya hingga cingok jago je kubikok abono salanyai. Jadi neng video no kahamke bujiawi na kengke aboni ni sagni problem engnai. Lam sogo jotono ani wati sanalo nora hingga pulen simila zora kahamke kenari te kahamke bujinai. Norok hingga thane chalo jotono Simon kana jala sabjona te buri aro khorok buri hayake charjona borokno romoi hamia samung khalajaka. Tei borok ni kebama kono sayawoi angnorno chikoncha kok samabanya bujirina bagai try khanai. Jodi angnorno chikoncha kok sawoi amuni olopano nor bujia hingke nor ana comment box comment ke chari ang abuni next part wa full story kahan ke bujirina bagai tebo try khanai. Pula sekang oburite chela borok shini lakya tei borok abuti khena dolong lakya. Apruo o chela rok buri rok no saka himni tho seme baksa beranya da abuti hinui. Piaba a jagao kubikono sana thanke askal min tabuni jorao tamo choli to nor bahina kahamge saimano abuni bagai ang bisi kokno guru gyawoi direct kok sawana tabun jorao je kono borokni bite tongkhai keno je kono borok nojor kaham hayake attractive belaki ungu tei abo ang joto borokni kongno samania abo baksa borokni kongno samasi abuni olobo chala rok burino logi sangai beranya bagai haipano buri rok thangya hanai saitongkha haipano tei tam khanai yang chala rok ba haino je borokni musungmani je khaina musungmani abuni target khaise borok ob burino logi sano hinka ba jeske pano tlangna bagai ob burino kok kaham sawoi bkhaman rikha haipano buri ba haino pula hinga thaya hanai tomani kok kaham kati kok sajagai osalaran kok baike kobulei borokni logi wa thana nangka tei bowan suka beraya akui guru gai tongthok tongi phanya hanai buriba bini ichha kana bkhaba ke thangu phiaba burini wansumane alka te chalaroni wansumana alka buri rok wansuka jeng bait bethangi dati phakat beragi nogo phanyani phiaba a jago chalarok wansuka jeng ob buri rok tlang khangke jeng onek enjoy khainai abudi hine borokni khoroksani wansukmani joda tei borok lama ordik jora sogi ken kena ochalarok saka chini bajo thokse paithanga jeng o jaga sa tini ma tongnai abti hine oburi rong saka phiaba oburi rok bahno pula hanke belake kirijaka tangi hinke bachi thok paithanga ke baki o jaga ro tongnai abti hine tei abti kena hor ungruk asala satjonani bokorong ase phekya jeng tabu borok no je chini target khainani wansuk tomani abo jeng tabu khaisinai phiaba a jaga wo buri rok hinke kuno saimenya je borok boni logi phakyangke abuti ingnai hinai buri rok kuno dino wansugya apuru hinkai asala rok baksa yakung romka baksa yak romka baksa tam khakya abo nor kahamke saiman kana abun bagai ang amse khologi jo saliya nor kahamke saiman kana abun olo teita mungkha hinkai a din kaisa abudi keno jora lakhya abun olo ob buri rokni bumate bufa saiman kanke ochala sarjona rono police case ruirikha hinke borok abodi kena police bai romoi tanang jaka tei tabu baksa onek khorang te salayo ochalarono phasi rina nangnai tei baksa salayo amde he borok no tei ta toni di bono direct butharna nango abodi hine kabam kono ti salakya jodi ang bahino ani mote sana klai khenke ang sanai ochala sarjona rok je obbori rong ni thani je samung khaimani abo belaki chayangkha tei abun bagai borno belaki sasti kotor rina nango hine ang bahino khorang ti sau asa khlayo norok o ustori no kahamke bujiman khana te kahamke saiman khana hnei ang bkhao chongu phadi hinka chingtabo chini public ti prasar baksa tama wansuk chingabo khanawi ang sawi khanarwana sekang pula bureni kongno khanaw nyalena pula sekang bongni besa phatar thangpuro buma bufa borotong borok tangi semeya je bongni besa bo jaga thangi tong jodi nokni bumate bufa naikol nai besano pulani simi naikoli tubui phakyangke tini oburi rok abudi kahja kalai gala khomo abuni bagai joto nokni bumate bufano sanamu sungo nijine besa bo jaga himui tong sabo bai tong abuna belaike norok kahamke nakyangke chanai phadin gai chingtabo burini kokto khanai pekha tabo chalani kokbani kisa review khanai nyanya je chini te prasa public rok o chalani bagai tamo wansuk je bongni family ni bagai tamo wansuk khanai nyalena Cerani simi dam ni bati rilayo. Phiaba abo kebno dosi abo bumate bufani no dos. Tangi hinkai
চেরানি সিমনো বাদ্য রুই যে বসানো ফ্রিডম খালাই ইয়াকারু যদি নরক ননি বসানো কাহামকি ফরঙ্গি তো বুখাঙ্কি ননি বসা তিনি বই কাহাগে আবতিকে সাজনা নাংলা খামু নরক নিজেনি বসানো ফরঙ্গিয়ানি বাগিনো ননি বসা তিনি আবতি কাহাগে হামিয়া সামুং খালায়ু তে লাস্ট কক আবো বসানাই তাবুন বরি রক বেলাকে তনে রেঙ্গিয়া আবো যত বড়নি কোনো সামানিয়া শুধু চালানো সিমি হামিয়া সাকে আবো অঙ্গলাক আবুন বাগে নরক লাস্ট ভিডিও কাশা নাইনাদি আবুন পরে নরক কমেন্ট খাদি তাবুন বরি রক বমতি কাহাই তে আবো বাক্সা বড়নি কোনো সাজামাসে যে ও র্যাপ খাইজনে বরি বাই ও বরি রক কোনো কানেকশন করে Ada tanah rendi mangsi. Gila nih rendi.